Changsatai rimchaksoa angni gitalgipa vlog-ona. Da·alde anga na·songna Williamnagar Government College-ko mesokatna am·enga ne. Inde angaibo video-ko skip ka·gija joljol. Hai, an·ching niangna da·o. Ian da·o gital rikenggipa Government College, Williamnagar, East Garo Hills-ni ong·a. Matchotna siengaha, colour-rang on·enga, da·o glass-rang tekna gita nangkuenga. Ian. Ian gitchamde iano ka·chakenga. Ian ka·chakpaenga gitchamde. Higher secondary-ba hai. Zoom ka·e mesokatna, i·chapang adi. 11, 12-ko ra·gipa. Window-a chisa. Ia Government College playground-na rorame robara. Ian kali diksa nangmani gimin chinga iano enjoy ka·e roatenga, vlog-rang ka·e roenga, na·songna mesokatenga, jerangan East Garo Hills-ni Government College-ko gital rikenggipako nikjachim uarangna mesokatna insade. Ia biapona ia time-na shoot ka·na gita da·o gitcham college-rangko matchot. Aganatbo an·ching an·chingja, Williamnagar Government College. Ia background-rangara, namama namja, an·ching an·chingja, na·songna aganatbo, comment-o aganatbo ne. Ia gitcham. Iano class ra·enga, biaprang changja, da·osa, Williamnagar College, nakra Ai, nokningchi nape nina am·enga. Niangaibo. Ia. Nape nina am·enga. Hai. Nape niangenga. Kosakgipaona gadoe gadoe. A·brirangko mesokatjolenga ne. A·brirang sila. Dong, nigamtoa. Singa. Hai. Ia durama a·brirangko nikatenga. Kosakgipako. Ia bon·chokgipa gadangona chinga.